Jotono lamsogo. Khe tini chwng Sunday school no twi uansuk laiano. Kwbangma jorano ang uansuk kha, o mono twi class khlaiano hwnwi. Phiyaba jora khlai manyani bagwi khlai manya, but tini hai Kaitor jora rwma bai khlai mankha. Ang uansukmani karon wngkha, jephru chini Khristanni chwrairokno nai naio, chwng nugo kwbangma Khristan chwrairokno girjao thangya, swngcharni tongmung chamung bai gwdalwi tongjak. Wngya khe ba non-believers rokni saino borokni chwrai sino haya kuk, teibo hayao kubuljak, omo hai chwng nugwi tongo. Haini bagwi ang kwbangma jora no uansugwi, suriwi uansuk kha. Kaitor jora rwma bai tini khlai sinai hinwi uansuk kha. Tei nirok joto nai tongnai, khwnanairokno ang koio, kaham khe khwna bai jadi. Khe chwng nugo, kwbangma chini motha rogono Sunday school kwrwi. Baksa jaga ba completely kwrwi, baksa jaga ba waisa khlaio, waisa khlaiya, baksa jaga ba important rwya. Hai nomna, mane, bumung dro, chwrai khoroksa madhyamik fail ba je kuno chwrai hai thangwi khan rok tangwi guitar rok tangwi rwchabwi yakungwi phailaikha. Omo hai. Phiyaba ang sanani muchungmani, chwng belai kheno serious wngthai. Tamoni bagwi nirok ang omono khwnabai kha khe nirok sai mananw. Chini Khristian rokni chwrairok generation gap wngjak. Ang uansugwi nai nirok bai khe uansuk samaya chini mothani leader rok. Ang uansugwi hisab khai naimani chini tabok 10-15 bosor generation gap. Chwng bono tabukno saktharwi ba serious wngya hwnkhe omo gap torwi warwi warwi war thangnai. Hani bagwi chwng saktharnani nangnai. Kwbangma chini Khristian chwrairokno drug addiction wngjak, chuak nungmani kok kubuljak, girja thangya, hwnkhe samung nangjakya, omo hai chwng nugo. Hwnkhe tabuk bo girja se thangliya. O borokno bahai khe nwng borok tongnai, borokni jorao nwng borokno bahai khe mothao mansinai. Tabuk chwng 30, 40 bosor, 50 bosor, 60 bosor chwng mothao tongo. Borok 60 bosor wngwi mothao tei phailiya. Phaimaliya. Chwng haini bagwino chwng serious wnglaina nangnai. Hwnkhe chwng mothao bo, mane chwraino twiwi Sunday school khlai thani o important no chwng sinani nangnai. Hwnkhe phaidi tini bonono chwng swrwnglaiyano. Puila swkang Proverbs 22, Proverbs chapter 22, verse 6 o chwng naikhe nugo, chwrairokno ba chwrai bwsarokno kahamno phwrwngdi, hakhe chakrai bo bo lama korokglak. English o khe sao, "Train up a child in the way he should go." Chwrairok Kaitor naima twi khe tisawani bagwi, Kaitor naima twi khe torwani bagwi borokno chwng training rwna nangnai ba phwrwngnani nangnai o kok sao. Chwraino phwrwngya hwnkhe borok ulo torwi lama koroi painai. Hwnkhe bonono Kaitor chwngno sao, chwrairokno phwrwngdi. Khe chwraino phwrwngwi tisadi hwnwi Kaitor boni Khristan buma bupha wngnairokno phwrwngo. Chwng Bible o omo hai khe nugo. Khe chwrairok Naikolwi phwrwngjaknani belai kheno nango. Twmani bagwi chwng chwraino naikolwi phwrwngmani nang ba borok chwrairok twmani naikolwi phwrwngjaknani nang? Bible chwng nukphio, twmani hwnwi ba oro sao, chwrairok borokni bwkha khasiya. Chwrairok borokni, mane borokni thani o bujimani kom, khasiya borokni loge loge wngwi tongo. Hwnwi hwnmani kok. Ang poriwani Kokborok bai, sikla boslokni bwkha khasiya, tamo khe srapsa swpragwi khoraiwi bukhe bo thangwi ma phai o. English o khe sao, "Foolishness is bound up in the heart of a child." Chwrairokni thani, borokni thani, borok khasiya wngwi tongo, khasiya, o khasiya jinis, khasiya wngmani umo borokni oro nangwi tongo, khe bo khasiya. Chwrairok jephru phruno borok khasiyani lamano ba chayani lamano, khasiyani bagwino chayani lama digi thangwi tongo, haini bagwi borokno chwng buma bupha wngnairok, okrarok phwrwngwi tisanani nango. Haini bagwi Sunday school chini motharogo belai kheno important. Ang puila o no sakha, kwbangma motha o no Sunday school kwrwi, Sunday school no torjakya, samung nangjakya, omo hai wngwi tongo. Hwnkhe Sunday school kwrwi hinkhe tabuk chwrairok no chwng bahai khe mwrwknai mothao. Omo haino tabuk chini motharogo chwng nukjagwi tongo, kwbangma chwrairok girja thangya, haya bai kubulwi tongwi, omo hai khe chwng nugwi tongo. Tamoni hwnmale mothao chwng important royani bagwi. Hwnkhe naidi oro chwrairok wngkha o chakhla hai eba khe tir hai. Nwng tabuk dono thongwi tirno kohor rohorla hwnkhe, je jagao naiwi kohoro, o jagao no nangwi nai. Hai bwle chwng je jagao aim khaiyo, aro no o tir sogwi nai gana, asol jaga sogya phano gana gini aro no sogwi nai. Je omo haino tabuk chwng uansuk thai chwrairok wngkha o chakhla eba tir hai. Nwng je jagao target khlaio, o gana gini ba baksa sogwi ya phano wngnai, baksa khe jaga phano soknai, baksa gana gini sogwi nai. Hai phano o gana gini bono sogwi nai. Hwnkhe omo hai nwng chwraino twmano phwrwng. Boro jaga nwng chwraino torjak rw, swngcharni tongmung chamungo de, swngcharni nangkukmani o de na Kaitor naima twi de. Chwng puila swkangno pori kha, chwraino Kaitor naima twi phwrwngdi, ulo torkha hwnkhe borokno nwng manrwknai hwnwi chwng nukha. Khe omo haino nwng jodi chwraino swngchar nono torjagwi phwrwngkha hwnkhe, swngcharono chwraini bwkha wngwi thangnai, ulo torphro swngcharono bo kwlwknai. Hwnkhe nwng chwraino chuknohani manwi khwnwino twiwi phwrwngkha hwnkhe, borok chuknohani manwi khwnwino borok kwlwgwi nai. Hwnkhe abo tabuk chini uansukthai. Boro nwng phwrwng, o swngcharo, swngchar khe salsa komorwi thangnai, phiyaba chuknohao tei komorya. Lobmungo sao, "Like arrows in the hand of warrior, so are the children of one's youth." Chwrairok hai wngkha, chwrairok wngkha tir hai, chakhla hai. Je jagao nwng nai kohor arono sogwi nai. Phwrwngmung 19 verse 18 o tmaisa, "Nini chwraino khoraiwi phwrwngdi, aro khatungma tongo, bono sokomorna bagwi bwkha ta chapdi." Nwng jodi chwraino khoraiwi phwrwngya hwnkhe, bono ulo torwi sokomornani bwkha chabwi tongma hai se. Nwng phwrwngya wngkha hwnkhe, haini bagwi oro sao, khoraiwi phwrwngdi. Phwrwng, nwng chaya khlai, chwrai chaya khlai tongkha hwnkhe ma khorainai. Baksa ba nini chwrai omo hai wngwi tongkha hwnwi sajak kha hwnkhe ani chwrai omo hai wngwi se manya. Omo hai rok kwbangma chini sao, phiya ba chini Christian rok chwng omo hai wngthai kwrwi Christian buma bupha rok. Training children is the best investment we can make for the church. Mothani bagwi jottoni sai nangkukmani chwng investment khlai mano, bono wngkha chwraino phwrwngwi tisawani. Mothani chwrai wngkha jottoni bagwi chwrai. Ta uansuk di bo phonani chwrai ang twma khlai thai. Chwng jottoni dai, chwng mothani borok hwnkhe chwng daitto o phwrwngnani. Buma buphani daitto kaisa ya, motha bo jotto boroknino daitto. Omo ang tongmani jagani kisisa phano borokno chwng phwrwngthai. Tabuk nainidi oro jotono chwrai, chwrai, chikon chikon. Bo chwrai boro jaga sogwinai ba twma wngnai chwng siya tabuk. Baksa ba doctor phano wng mano, baksa ba engineer phano wng mano, businessman phano wng mano, ba koto officer phano wng mano, pastor phano wngwi mano, chongkhor phano wngwi mano, missionary phano wngwi mano, chwng siya bomo twma bo wngnai. Hai bagwi borok wngya, obo hai wngya sanino borokno tabukni simino chwng Kaitorni kokno phwrwngthai. Haini bagwi Sunday school mothao belai nango borokno phwrwngwi tisawani. Tabuk borokno phwrwngwi tisaya hwnkhe borok officer wngphuru tei Kaitorni hano uansuk liya. Borok rang kwbang businessman wngphuru Kaitorni bagwi uansuk liya. Phiya ba tabuk je phano borok wngthung torwi. Hai phano tabuk Kaitorni hani bagwi borokni bwkhao chwng sidogwi rwi mankha hwnkhe borok Kaitorni hani bagwi samungo chuknai je phano khlaithung. Borok Kaitorni hani bagwi pokliya, bo uansugwi thangnai. Hwnkhe chwng chwrairokno kwbangma tongmani nuk. Borok chwrai phuru hwnkhe girja phaio, active wngo, Sunday school rok bo thango. Hai phano borok Kaitorni hano twi uansuk maya hwnkhe, Kaitorni hano torjak maya hwnkhe borok salsa kwmai painai, kaijak borjak hwnkhe borok kwmai painai. Hwnkhe omo haino chwng nugo, hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe Sunday school hinwi age rogo chwng kwbangma borok thangjak tongo, chwngbo thangwi phaikha, omo hai rokbo nugo. Hwnkhe abo twma wng Sunday school o phwrwngkha, just, mane Jisuni kahani phwrwngkha, omo hai. Hai phano borokno chwng twma phwrwngthai, kwbwi kwbwi khe Kaitorni hani bagwi, kwbwi kwbwi khe borokno bahai khe mwthangjaknai, bono phwrwngnani nangnai. Borok mwthangjagwi manya hwnkhe borok kwmai painai, torkha hwnkhe kwmai painai. Hwnkhe Kaitorni hani bagwi tei uansukmani rwngliya wngsinai. Jemono muitu narwk baidi Sunday school ang twmani bagwi phwrwngthai, twma khlaithai, twmano twi phwrwngthai, bono kwbangmano ang ulo sanai. Khe bo chwrai twma wngno koisa siya. Phiya ba tabuk nwng jora borokno Kaitorni hani bagwi phwrwngwi tisawani, Kaitorni hano kwbwino borokni bwkhao sirowi rwani. Torkha hwnkhe chwng borokno sirowani lama kom wngwi thango. Borokno chwng phwrwngkha hwnkhe kebo missionary wngwi mano, kebo doctor wngwi mano, kebo pastor wngwi mano, kebo engineer wngwi mano, businessman wngwi mano. Phiya ba je phano wngthung borok Kaitorni kaisa kwrak soinik wngwi mano, Kaitorni bagwi kwrak samung tangnai wngwi mano, Kaitorni mothani bagwi ungklogo bachanai kwrak thong wngwi mano. Ani bagwi chwng borokno phwrwngthai chwraini simino. Torwi borok torwi se phwrwngsinai, borok engineer, doctor wngwi se borokno Kaitorni ha no twi sasinai khe borok tei borokni bwkha ready kwrwi kha aphuru. Kale swngcharni tongmung chamung bai borokni bwkha capture wng pai kha, borokni bwkha najak pai kha. Hani bagwi Kaitorni hani bagwi borok dorkar nangjak liya, Kaitorni hani bagwi sinani, Kaitorno sinani abo bo borok nangjak liya. Chwng twmano kha rwui phwrwngthai klai. Sunday school o twmano kha rwui phwrwngthai. Sunday school kwbangma tongo, kwbangma kwrwibo tongo. Abo Sunday school tongnairokbo twma phwrwng, borok phwrwngo rwchapmung, musuimung, rwchapmung, musuimung phwrwngmani mungsa kok kwrwi, phiyaba bono bebak ya. Rwchapmung, musuimung, mwsamung, oborok ba borokno srasa bahai khe Kaitorni kokthai no charwi mano, bahai khe bono tobwi mano, Kaitorni kokthaino phwrwngnani bagwi se rwchapmung, musuimung, mwsamung. Phiyaba tabuk chwng twma nukjak, mwsamung, musuimung, rwchapmung, obo se Kaitorni kokthaini sai tor kuk sio. Kaitorni kokthai le kwchwk kwrwi khe. Omo hai wngthai kwrwi. Chwng twmano kha rwui phwrwngthai Kaitorni kokthaino. Kaitorni uansukjak, chapjak, boni muchungmani obono chwng phwrwngthai. Tabuk Kaitorni muchungmani twma bo? Kaitorni muchungmani wngkha joto komor yaui mwthangjak thung hwnwi bo muchungjago. First Timothy chapter 2 verse 4 o chwng naikha hwnkhe, hwnkhe omono Kaitorni plan, Kaitorni chapjak, Kaitorni uansukmung. Hani bagwino motha rokha, hani bagwino motha swnamwi rokha, mothani bisingtwi Kaitor phola kwmajakrokno mwthangnani bagwi. Hwnkhe chwrairok nini thani yaphai rwjakha, nini mothao yaphai rwjakha, nini nukhungo yaphai rwjakha. Bono nwng phola kwmajak hwnwi uansugwi se nwng borokno Kaitorni kokno ma phwrwngnai. Second Timothy chapter 3 verse 16 by 17. Ang poriwano, Elembakni bebak kokno Kaitor bai koboljagwi swimani, abo kwbwino phwrwngthani chugo, tatalno tatal hwnwi phunukthani chugo, samung chayano charwthani chugo, phiya kaham khe tongnani phwrwngthani chugo, abo twi khe Kaitorni borok chuksogwi mano, joto samung kahamni bagwi bini nangmani manwi bebakno mano. Elembakni bebak kokno Kaitorni phola bai koboljagwi swijakmani. Haini bagwino Kaitorni kokthai chayano charwthani chugo, dalano kwbwi khlaithani chugo, dalano dala hwnwi phunukthani chugo, samung chayano charwthani chugo, kaham khe tongnani phwrwngthanibo chugo, bebagono o Kaitorni kokthai chugo. Haini bagwino chwng Kaitorni kokthainono phwrwngthai. Kaitorni kokthai puila swkang twmano phwrwngthai? Bono kirinani phwrwngthai. Kaitorno kirinani phwrwngthai. Kaitorno, Kaitorni hamjakmano phwrwngthai. Kaitor twma khlaikha, bono phwrwngthai. Kaitorni bwskango borok twmabo bono phwrwngthai. Hwnkhe chwngno samung kahamni bagwi bini nangmani manwi bebakno mano. Proverbs chapter 1 verse 7. Omo se chwng phwrwngthai. Twma, simungni yaphang khe Subraiyungno borom khlaima se. Butuarok khe simungno tei phwrwngmano sak nangjakya. Chwng twmano phwrwngthai puila, Kaitorno kiriui borom khlainani. Twmano hwnle Kaitorno kirikha hwnkhe se borok Kaitorno naitukmani nainai, Kaitorno sinimani nainai, Kaitor twmasa bono khlainani nainai, Kaitor twmasa bono khnaui bono manani nainai. Kiriya hwnkhe Kaitorno chukjakya wngnai, nangjakya wngnai. Haini bagwi Kaitorno kiriui borom khlainani chwng borokno phwrwngthai, o kwbwino chwng borokno sirothai. Kaitorno kiriya hwnkhe kebo mwthangjagwi maya. Chwng sio, jephuru Jisu Khristo kruso kanta bujago, aphuru debra yagra bo bai baksa kruso rwjaknai tongo. Puila swkang kwnwino Khristono tamo hwnai, bengaiwi, mwnwilaiwi akolnai tongo. Nwng de Kaitorni bwsa ho, nije saksi nokhar manliya, nije kruso thwi tongo hwnwi mwnwilaiwi thatta khlailai tongo. Phiyaba srapsani yagulo Bible o sao, khoroksa, a kwnwini bisingo khoroksa Kaitorno kirinani chengkha hwnwi sa. Kirinani chengkha. Tamoni bagwi kirinani cheng? Bo kwbwino Kaitor. O Khristo kwbwino Kaitor. Hai hwnwi sa. Hangkhe bo ulo Jisu Khristono hai hwnwi sakha, "Subrai, nini ha sokphai phro ano bo muitok khlaijadi." Hingkhe Jisu sakha, "Tinino nwng ang bai baksa chuknohao sogwi yano." paradise o sogwi mano hinwi sa. Hwnkhe bahai khe bo kha kiphilwi mankha, puila swkang mwnwi tongmani bahai khe kiphilwi mankha, Kaitorno kirinani chengkha, Kaitorno sinani chengkha. Boni thani se bebak swngcharni authority, bo norogo rohoi mano, bono mwthangwi mano. Omo hai siwi kirinani chengkha. Je chwng puila swkang chwrairokno Kaitorni kokthai bai Kaitor swbabo bono sirowi rwnani chwng phwrwngthai. Deuteronomy chapter 4 verse 9 to 10 o tongnaisa, Hus simi wngdi, tei nini mokol baithang bai nukmarokno pokya twi khe naichomwi tongdi. Thangsungo nini bwkhani norjakya twi khe tongdi. Omorokno nwng nini bwsa busukrokno phwrwngdi. Nwng Horebo Subraiyung nini Kaitorni bwskango salsa bahai khe bachaui kha. Aphuru Subraiyung ano hai hwnwi sakha, Borokrokno ani thani kwrwngsa khe thumdi, ang borokno ani kokthairokno khna rwnai. O ha sakao kwthang tongsak, borok ano kiriui tongna swrwngna twi khe borokni busuk bwsarokno phwrwngdi. Oro tongnaisa, Hus simi wngdi, nwng Horebo Subraiyung nini Kaitorno bwskango salsa bahai khe ma bachaui kha. Aphuru Subraiyung ano hai hwnwi sakha. Mane Horebo, chwng Horeb sio, Horebo twma wng? Horebo Mosini bisingtwi 10 aga rwkha. Hwnkhe kwbangma podre pod borok Kaitor bai malaikha, Kaitorni bwskang bachana nangkha, bangla kotor, kiri swngsa. Omo hai chwng nugo Horeb hathaio. Hwnkhe oro tongnaisa paithago, ano kiriui tongna swrwngna twi tei borokni busuk bwsarokno phwrwngthung. Hwnkhe Israilrokno Kaitor tongnaisa, borokni bwsa, bwtwi, busuk bebakno Kaitorno kiriui tongnani phwrwngthung hwnwi se Kaitor borokni, borok derni khuktwi Israilrokno sakhlaio. Tamoni le Kaitorno kiriya hwnkhe borok Kaitorno bo naitukya, nijeni sakni muchungtwi tongnai, sakni muchungtwi himnai, sakni muchungtwi khlainai. Kaitorno kirikha hwnkhe Kaitorni dagitwi, Kaitorni muchungtwi, Kaitor phunukmani twi chwng himnani nainai. Haini bagwi phwrwngdi hinwi sao. Ano kirinani, Kaitorno twi kirinani phwrwngdi. Omono chwng phwrwngnani nangnai. English o sao, "You shall teach them diligently to your children." Twmano Kaitorno kirinani, Kaitorno hamjaknani, Kaitorni hamjakmungno, Kaitorni jolimanino. Obono twino chwng phwrwngthai. O Israil, khnadi, Subraiyung chini Kaitor bo simi se Subraiyung. Tei nwng Subraiyung nini Kaitor, nini bebak kha bai, khuk bai tei phan bai khe hamjak sukdi. Kaitorno hamjaknani phwrwngdi. Kaitorno kirimani pore, Kaitorno kirinani phwrwngmani yagulo Kaitorno hamjaknani phwrwngdi. Verse 6, Phiya ang nono tini dagimani bebak kokthairok nini kha-o tongthung. Phiya norok sak sakni bwsarokno abono khir khir khe phwrwngdi. Norok nogo achuk laiwi tongphuru, lamao himtwtwi tei thunani bagwi roko laiwi tongphuru tei thumani bachaphuru abo o kokrokno saui khna rwdi. Hwnkhe chwng twmano phwrwngthai? Bono kirinani, bono hamjaknani, bono chwng phwrwngthai. Nogo achuk laiphuru bo phwrwngdi, lamao himphuru bo phwrwngdi, thunani rokophuru bo phwrwngdi, bachaphuru bo, phuaio thuwi bachaphuru bo phwrwngdi, bebak bono o kokrokno phwrwngdi. Manena twmaisa kha rowi phwrwngdi. Chini chwrairokno chwngno uansukthai, mothani borok, nukhungni borok kaisa ya. Mothani borok bebakno, mothani borok, nini mothani borok hwnkhe abo nini chwraibo kwlaio. Kaitor nini yago yapharwi rwkha. Nirok motha jotto pal daito o nirokni. Phwrwngdi. Ano kaisa ang phwrwngnai haiya. Of course, family chini daito jani ja tongo. Haiphano mothani daito bo tongo. Chini chwrairok kwbangmano drug o kwlwkjak, haya chaya o kwlwkjak, chuak nungmani jaga kwlwkjak, tongthok chathok o kwlwkjak. Omo hai khe chwng nugwi tongo twmani bagwi Chwng nukhungo bo phwrwng lailiya, mothao bo phwrwngmani sakthar lailiya. Obono, oboni karon. Tabuk chwng nugwi tongo, mothao 100 jon chwrai tongkha hwnkhe, chwrai sikla tongkha hwnkhe, 10 jon no girja thangliya. Twmani bagwi? Kaitorno kiriliya, Kaitorno hamjakliya. Twmani bagwi borok kiriliya wngkha, twmani bagwi borok hamjakmanliya wngkha. Nwng ang phwrwngmani kwrwi. Chwng phwrwngliya, chwng bono torjakliya. Kaitor chwrairokno chwng phwrwngya hwnkhe borok Kaitorno kirinani rwngya. Twmani hwnba puila swkang ang norokno sakha, chwng Bible o bo naikha, Proverbs chapter 22 o, verse 15 twmani sa. Chwrairokni bwkhao butua, khasiya se wngwi tongo. Foolishness is bound in their heart. Borokni bwkhao borok butua, borok khasiya. Ani bagwi chwng borokno sirowani nangnai. Borok siya, sirowani nangnai. Kwbangma borok bwsano lekha pora ole sakthar, hai phano Kaitorni thani sakthar ya khe ulo tongma torwi thango. Kaitorno siniliya. Swngcharo bo successful phano wngthung, officer phano wngthung, kotor phano wngthung, gwnang phano wngthung, rang puisa gwnang phano wngthung, businessman phano wngthung, hai phano Kaitorno manya khe twma mungsa lab kwrwi Kaitorni bwskango. Hingkhe chwng achuk phuru bo phwrwngthai, bacha phuru bo phwrwngthai, mane suja kok omo twma hwnmani wngkha sakthar di, phwrwngmani sakthar di. Agi rogo chwng chwrai phuru rogo chwng asi danga rogo aswk to sithaliya. Hai phano buma bupha bai ang 3, 3.5 bosor rok a jora rogo. Hwnkhe chwng danga pai khasi sok sok ya khoba sajago, twma twma wngkha thuphro rogo, thuwani swkang doro kerang kotorma hai khe sajak. Hwnkhe tabuk bo bono chwng muito tongo, chwrai phro sajakmani. Bahai khe ma kharkha, wanjwi rok bahai khe rwkphrekha, bwswk borok bahai khe kosto mankha, tanjakha. Police rok, chini borok rok police rok hwnkhe latha se ma twiya, silai se ma twiya. Bwskango hingrogwi kogwi bwtharjago. Omo hai rok tabuk bo muito tongo. Tongni bagwi chwng chwrai phuru sai khna rwjakmani. Ang muito tongo, chwngno sarai thuwani swkang doro, hwnkhe no sai khna rwjak omo hai, omo hai. Borok nukma rokno. Hwnkhe chwng omo haino Kaitorni kokthaino chwng sai ma khna rwnai, borokno kirinani ma phwrwngnai, hamjaknani ma phwrwngnai. Haini sao, Kaitorno kirinani, Kaitorno hamjaknani. Deuteronomy chapter 31, 12 ni simi 13 jora. English bai porisinai, ang Kokborok bai najakliya. Gather the people together, men and women, and little ones, and the stranger who is within your gates, that they may hear and that they may learn to fear the Lord your God and carefully observe all the words of this law, and that their children who have not known it may hear and learn to fear the Lord your God as long as you live in the land which you cross the Jordan to possess. Oro tongma sa, borok rokno Mosini bisingtwi sao, borok rokno thungdi, bwrwi, chwla, chwrai, bebak no thungdi, sini stranger mane Jews no karwi, Israel no karwi, kubun dopha, borokno bo thungdi, thungwi twma borokno phwrwngdi. Kaitorni kok borok bo khna thung. Hwnkhe omo haino Sunday school chwng ma thungnai. Sunday school mane no omo ya, chwrairokni tongo, okrani bo tongo. Abo chwrairokno no chwng important rw thai. Okrarokni bo khlai thai. Okrarokni khe twma je puila swkang girja phaikha, mwthangjakha, achai kwtal wngkha, bo to kwbangma Bible siya kho. Hwnkhe borokno girja pai akowi pastor rok ba deacon rok phano leader rok borokno separate khe kwnwi kwtham thungwi phwrwngmani nango. Omo bo important no. Haiphano tini ang sawani muchukmani khe chwrairokni Sunday school. Chwng kha rwui phwrwngthai. Sunday school motha bai nukhung borok partner. Chwrairokno phwrwngmani, mothani chwrairokno phwrwngmani motha tei nukhung borok partner. Nukhung kaisa chwraino phwrwng maya, motha kaisa nukhungno phwrwng maya, chwraino phwrwng maya. Kwnwino saktharna nango. Kwbangma chwraino kwbangma omo hai tongo, borokno chwng buma bupha phwrwng maya. Tabuk rwngdi fellowship. Fellowship ni experience chwng borokno rwi maya. Of course, borokno chwng kwbangmano phwrwng mano, hai phano kwbangma bo phwrwng maya tongo. Hwnkhe haini bagwino motha bai nukhung borok kwnwi miliwi phwrwngmani nangnai. Khe mothani role tongo belai kheno important. Tabuk rwngdi motha Sunday school khlainani chengkha, nini bwsarokno nwng rwchap rohorliya, motha twmano phwrwngnai? Nini Sunday school nwng chwrairokno phwrwngnani muchungo. Hai phano motharok abono importance wngjakliya. Khe bahai khe wngnai? Hani bagwi motha bai nukhung bo same borok, borokni pha wngnani nango, borokni uansukmung wngnani nango, omono partner. Kaisano khibiwi tei kaisa wngwi manya. Khe mothani chwraino tisanani motha bai nukhung borokni daitw. Borokno chwng kha baksa khe phwrwngkha hwnkhe Kaitor naima twi khe borok torwi manai. Tabuk Kaitorni mokolo chwrairok bahai bo. Chwng to chwrairokno borokrok hwnkhe chwrairokno sak nangjakya. Oro thangdi, ta phailaidi yang. Borok, mane, motharogo bo haino chwrairokno chwng, mane, aswk important rwya. Suja kok aswk important rwya borokno. Phiyaba Jisu Khristoni thani le important. Twmaisa chwrairokno ani thani rohordi, ta kasudi. Tamoni hwnle chwrairokni phola, kotorrokni phola bai chwrairokni phola, chwrairokni phola Kaitorni mokolo same. Kaitorni mokolo mungsa phelaimani kwrwi, same. Luke chapter 18, verse 15, 17. Jisu chwrairokni sago yak rwthwng hwnwi baksa borok chwrairokno bini thani tubukha. Sagrirok abono nugwi ta tubudi hwnwi borokno hwnkha. Tamo khe Jisu a chwrairokno ringwi hai hwnwi sakha, "Chwrairokno ani thani rohordi, ta kasudi. Omo twi borokrokni bagwino Kaitorni ha. Muito narwkdi, chwrai hai khe Kaitorni hano yachakya khe khoroksa phano aro habwi se manya." Hwnkhe chwng oro chwrai chwrai khe nugo, borokrok, even ki borokni sagrirok, chwrairokno sak nangya, chwrairokno important rwya, hai phano chwng Jisu Khristo chwrairokno bwswk important rw chwng nugo. Tamoni hwnle chwrairok, okrarok Kaitorni thani jotono soman. Tamo hwnkhe chwrairok se teibo Kaitor, Jisu Khristo omo hai khe udahoron rwi sao, chwrairok hai bwkha wngya sak jora twi Kaitorni ha no yachak manya. Khe chwrai jorao no Kaitorno yachaknani kwlaikuk. Bo torwi logwi thangkha hwnkhe yachakmani kosto wngo. Borokno Kaitor, borokno Kaitorni thani tobomani kosto wngo. Tamoni hwnle borokni kha kwrak wngwi thango. Hwnkhe Jisu Khristoni thani chwrairok chwng bomo hai, Kaitorni mokolo chwrairok bomo hai belai kheno important. Psalm number 127, verse 3. Ang poriwano, bwsa bwtwirok Subraiyungni aroni manthai bwthai se, okni bwthai le bini sokat se. Oro sao, bwsa bwtwirok wngkha chwrairok, chwrairok wngkha Kaitor rwmani se. Kwbangma borok omo hai khe uansugo, obo ani. Ani hwnwi uansugwino, ani muchungtwino tisawani naio, ani muchungtwino khlaiwi naio. Phiyaba chwng Khristian rok chwng omono sithai, bwsa ani ya, chini ya. Kaitor chwngno romani srasani bagwi Kaitorni se. Hingkhe Kaitorni ba Kaitor naitwino chwng phwrwngthai. Kaitor sacha saphaya, ang nono yapharwi kwlangmani tabuk twma wngkha, rophadi ano rophaisidi. Chwng bono rophai, bono chini muchungtwi phwrwngkha hwnkhe chwng bono tei kiphilwi romaliya. Hwnkhe bono kiphilwi romaya hwnkhe chwng swngjaknai. Chini sokat kwrwi wngnai. Bwsarokno chwng Kaitorni muchungtwi khe phwrwngthai, nukhung, buma bupha tei motha. Obono chwrairokno phwrwngwi tisanani daitto. Behold, all souls are mine. Tamoni hwnmale oro sao, naidi, bebak pholano ani. Chwraini pholabo ani, burani pholabo ani, bebakno ani. O pholano mwthangnani bagwi chini thani yapharwi rwkha. Tabuk chwng puila swkang twma sakthar khai, o chwraino bahai khe achai kwtal acharwi rwmano, ba boni pholano bahai khe mwthangwi mano. Omo se chwng uansukthai. Kwbangma borok borokni lekha pora no twiwi chinta wng sakthar, hai phano pholano twi kisa phano uansukya chini Khristan buma bupharok. Hwnkhe ulo torwi thangkhe twma borok girjano phailiya. Girja bai chalwi thangsinai. Swngcharni tongmung chamung bai gwdalwi tongsinai. Hwnkhe uansuk de, chwng uansukthai, Khristanni chwrairokni thani o Soitan teibo achukmani sakthar Khristan chwrairokni bwkhao. Non Khristan chwrairokni bwkhao harani sakthar masai Khristan rokni oro sakthar. Hwnkhe omo chwng nugo Khristan chwrairok borok chwrai phuru borokno chwng phwrwngwi namaya hwnkhe sikla sokha hwnkhe borok non Khristan ni sai haya wngkugwi pai. Hwnkhe chini daitto obo. Oro hai hinwi sao, swngchar bebakno manwi ba twma khlainai boni phola kwma kha hwnkhe. Swngchar bebakno manwi srapsani bagwi. Hwnkhe swngchar nwng kai, nini chwraino swngcharni bagwi swngcharno nahorwi torwi tisakha hwnkhe, wok ringwi tisama hai se. Salsa torwi tangthawi phalnai, tangthawi chanai, omo hai. Kaitorno kirinai phwrwngya, Kaitorni hani bagwi uansukya hwnkhe, salsa bo morkeo soknai, srapsani yagulo. Jisu Khristo joto chwrairokno hamjago. Chwrairok wngkha gola taknai chwng sio, norok phuru se gola tagwi mano, podre pod, chikon, kotor, naithok, bokong gwnang, bokong kwrwi, podre pod khe tagwi mano, norok phuru, ha norok phuru. Ha rak thangkha khe tei tak manliya bono. Tak nwng tei juda khe swnamna naikha khe bai se bai sinai. Omo haino chini chwrairok bo haino. Chwrai phuru chwng bono Kaitorni kokno kwlai suk kheno khwnarwi mano, Kaitorno kirinani phwrwngwi mano, Kaitorno hamjaknani phwrwngwi mano. Torwi thangkha khe borok Kaitorni kokno khwnanani important wngjakliya wngsinai. Borokni bwkha wngkha aphuru chwrai phuru wngkha kwbwi kuk borokni bwkha, kuphur kuk, kwchwng kuk. Torwi thangkha hwnkhe moila wngsinai, kwbangma swngcharni manwi khwnwi pung phaisinai, hwnkhe bono khibi rohormaliya tei swngcharni manwi khwnwi pung phaikha hwnkhe bono khibi khe se Kaitorni kokthai ba sikap thwima sinai aro. Tabuk golao nwng manwi kwplwng. Hwnkhe bahai khe twi dama sinai. O manwino khibi se twi dama nai. Khe omo haino. Chwrai phuru hwnkhe aswk mungsa kwrwi swngcharni kwrwi. Swngcharni manwi khwnwi bono bwkhao ha saya, ha sokya kho. Kaitorni kok habwi mano kwlai suk khe. Torwi thangkha hwnkhe puila swkang khibina se nangkrai sinai. Torwi thangkha hwnkhe bwkha sitra bo phaisinai, kwbwi bo kwrwi thangsinai, ha kwrak hai wngsinai. Khe chwrairokni bwkha wngkha ha kaham hai. Maichwlwi kwlai khe kaham khe achai mano. Chwng ringthokma sio Mark chapter 4. Mai sarnai, maichwlwi sarnai. Sarkha, baksa ba lamao kwlaikha, baksa ba busulwngo kwlaikha, baksa ba sorthailwngo kwlaikha, baksa ba ha kahamo kwlaikha. Ha kahamo kwlainai hinkhe twma bumuk pegwi, torwi bwthai thaikha. Phiyaba tei oino jagao kwlainai rok khe bumuk per phano bwthai thaimaliya. Lamao kwlainai ba tok phaiwi birwi tlangkha loge loge no. Busulwngo kwlainai ba tormaliya busuni jarwi. Hwnkhe omo hai chwraini bwkha hwnkhe ha kaham hai. Kaitorni kokthai wngkha mui bwchlwi, mai bwchlwi, maichwlwi hai. Kaitorni kokthai bormoro kwlaikha hwnkhe ha kahamo kwlaikhe bo bwthai thainai. Ha kahamo kwlaiya hwnkhe achai se manliya. Achai phano twi manyani bagwi thwi paio. Hwnkhe omo hai. Hwnkhe chwrai phuru wngkha, chwraini bwkha wngkha ha kaham bwkha hai. Ha kaham jaga hai. Sunday school chwrairokno twma khlai? Samung hamya samungo kubulnani yakni kati rwo. Puila swkang ang norokno sakha, Proverbs chapter 22 verse 15 o chwng nukha. Chwraini, chwrai wngkha, swngchar wngkha hamya bai kwplwng. Haini bagwi chwrairok hamyao kubulwi mano, thangwi mano. Khristanni bwsarokni ba swngchar bai soi dino kubuljak. School thangphuru bo swngcharni borokrok bai, chwrairok bai, college o thangphuru, school o thangphuru hamya swrwngwi phaio aphuru. Swngcharni tongmung swrwngwi phaio. Hinkhe Sunday school tongkha hinkhe waisa, roibaro waisa le borok obo hamya hinwi phwrwngjago, obo kaham hinwi phwrwngjago, omono se twi tongdi hinwi phwrwngjago. Kaitorni kok phwrwngjago. Chwrairok wngkha sponge hai. Sponge sina, nwng sponge twio chongkhe twi hamya phano wngthung, kaham phano wngthung, kusui nao. Bebakno no kusubui nao. Kaham phano wngthung, hamya phano wngthung. Hwnkhe chwrairok bomo kaham, bomo hamya siya. Swngcharni Kaitorni siya. Haini bagwi chwng kaham twma bo Kaitorni aroni simi se kaham phaio. Hwnkhe chwng o kahamno chwrairokno rwnani nangnai. Je Sunday school belai khe nango. Sunday school no sak nangya tangjak baidi. Sunday school sak nangya mang wngmani maneno Kaitorni hani bagwi hano uansuknani sak nangya wngmani se kwlaio. Matthew chapter 16 verse 4. Tabukni borokrok bwswk se chengta gwja, Kaitorno bwswk se kiriya gwja. Norok ano soidom phunuk di hwn kho, ihi diyari Jonani o soidomno karwi tei mungsa soidom phano norok phunukjak glak, hakhe bo borok bai kagwi thangkha. O jorano Jisu Khristo twma hinsa chengta Kaitorni, English o khe sao adulterous generation, adulterous generation hinwi sao. Wicked and adulterous generation. Tu tabuk chwng tongmani jora omono haiya chengta omo hai generation hinwi. Hani bagwi haiya bai haiya no mawani chwrairokni thani kwlaisuk. Hwnkhe chwng phwrwngliya, hwnkhe hamya bono borok kwlwgwi thangnai. Swngcharo no kwlwgwi thangnai. Oro Proverbs o sao, "My son, if sinners entice you, do not consent. If they say, 'Come with us, let us lie in wait to shed blood.'" Kwbangma nono hamya o twlangmani logi sanai, chawani nungmani chwrairokno logi sanai. Chawani nungmani, drug chawani, chuak nungmani, cigarette nungmani, podre pod hamya, o swngcharni hamya lekha baiya. Hwnkhe chwng chwrairokno Sunday school o phwrwngliya, hwnkhe borok o swngcharni borokrok bai borok twmanai convince khlaijagwi borok bai gwdalwi borokni sai hamya kuk wng paio. Ani bagwi chwng Sunday school o belaino sakthar thai. Puila Korin 15 verse 33 tmaisa. Norok lama ta koro di, logisong hamya rok bai tongkhe borok kaham bo hamya wngo. Logisong hamya rok bai tongkhe. Tabo ang tei phano saka, school thangwi bo swngcharni borok. Swngcharni borok Kaitorno karwi mungsa bo swngcharo kaham kwrwi. Hingke borok swngcharni borok baino gwdalwi tongwi o. Hingke borok definitely hamya swrwngnai. Tei Sunday school twmani khlaithai. Twmani khlaithai. Ang tei phano saka, tongthok, chathok, mwsamung, musuimung, boni bagwi ya. Kaitorni kokno bahai khe borokno dawi romano. Kaitorni kok kwbwino bahai khe borokni bwkhao harwi romano. Bono uansukmung. Twmani le Kaitorni dagimano khlainani bagwi. Kaitor twmabo dagi bo, chwngno dagi. Swngchar gwnangwi thangdi, swngchar gwnangwi ani koktwma kahamno pirdi, je poito khlainaino baptisma rwdi. Obo se. Hingke tabuk chwng twmano Sunday school, to kwbangma jaga khailiyano, khaikhe bo rwchapmung, musuimung, mwsamung, hwnkhe no pai paikha. Hwnkhe tamo nai children conference wngwi bo o mwsamung musuimung si asol. Mwsamung musuimung twmani bagwi chwng khlaithai nango, bono bo haino, hai phano Kaitorni kokthai se bo nangya, Kaitorni kokthaino kitingwi se thumphrai jotono. Tabuk twmano Kaitorni kokthai le kwchwk kwrwi kha, je asol kwchwk kwrwi kha. Asolno karwi bor tei alada, alada mungsa chukya. Omono chwng, omo se Kaitor nai. Omono fulfill khlainani bagwi se chwng Sunday school khlaithai, twmabo swngchar gwnangwi thani Kaitorni kothomano piridi. Kaitorno, Kaitorni dagimano bahai khe khlai rwi mannai tabuk. Kaitorni dagima tongma bo chwng sikha. Phola mwthang rwani, kothoma kahamno pirnani. Kaitorni kothoma kahamno borokno bahai khe chwng pirwi mannai. Kaitorno kwbwi khe sini rwma bai. Chwng borokno Kaitorno, Kaitorni kothomano pirwi mannai. Number 2 hwnkhe twma? Number 2 hwnkhe phola kwmajakno phiyoknani bagwi chubana, chubamani nangnai. Chwng borokno chubana nangnai. Hwnkhe borokni phola mwthangjakmani yagulo twma khlaithai chwraino? Kobo chwrai Kaitor kwbwino sikha. Hwnkhe next step twma khlaithai? Kaitorni ha ni bagwi borokno, Kaitorni samungni bagwi borokno chwng kha bacha rwna nangnai. Tabuk chwng thuruk rokno nugo. Borok twma khlai? Phwrwngo. Hwnkhe chwngbo phwrwngnani nangnai. Borokno, "I, ang Kaitorni bagwi ani jang pran rw sinai. Kaitorni bagwino ang thang sinai. Kaitorni bagwino ang tong sinai. Kaitorni kothoma kahamni bagwino ang thangwi tong sinai." Omo hai khe ministry ni bagwi, ministry samungni bagwi chwng borokno kha bacha rwnani nangnai. Puila swkang Kaitorno kirina nangnai. Boni pore, boni phola no mwthangjak kha de, mwthangjak ya de, abono twi chwng chernani nangnai. Kwbwi kwbwi mwthangjak kha hwnkhe borokno ministry samungni bagwi tiyar khlainani nangnai. True knowledge of God borokno chwng phwrwngnani nangnai puila. Ordo maisa ang Who desire all men to be saved and to come to the knowledge of truth. Kaitor naio jotono kwbwino siwi mwthangjak thung hwnwi. Khe tei kaisa Kaitorni jolemano, Kaitorni tamo nai kwbwino chwng phwrwngnani nangnai. Boni pore Kaitorni jolemano bo chwng phwrwngnani nangnai. Kaitor bwswk kiri swngsa. Kaitor borokno jolejago, mane borokno jolejago, mane sumsokno jolejago. Omono chwng Kaitorno kirina nangnai. Ang puilano sakha. Hwnkhe tei twma oro samo sao. Kaitor khe soi khe buj thumnai. Kaitor borok hamyarokno salbrum jolejago, bo salbrumno borok hamyarokno jolejagwi tongo. Borok hamyarok mane sumsok gwnangrokno jolejagwi tongo. Jotono swngcharo borok hamya. Kaitorno manmani pore simi se, Khristono manmani pore simi se borok kaham wngwi o. Tamoni Kaitor chwngno borok kaham khlaikha Jisu Khristoni thwi bai. Hingkha Proverbs chapter 1 verse 7, omo ang tephru sakha, agebo sakha. Simungno, simungni yaphang khe Subraiyungno borom khlaima se. Subraino kiriui borom khlaimani. English o khe fear of the Lord hinwi se. Subraiyungni kirinairok, Subraiyungno kirinairok hai kheno hamari mano. Je Kaitorno kiriyarok, kirinairok khe hamari mano. Bahai khe Kaitorno kiri kha khe Kaitorno nwng naituknai. Kaitorno naituk kha khe nwng mannai. Kaitor bahai khe borokrokno sumsokni yakni phiyok kha, bono nwng naitugwi mannai. Ani bagwi borok hamari gwnang je Kaitorno kirinairok. Hingkhe tei kaisa twmano chwng phwrwngthai, Kaitorni khairokmano, Kaitorni hamjakmano chwng phwrwngthai. Kaitor chwngno hamjakma bai boni songmari sajlano o swngcharo rohorkha, John chapter 3 verse 16. Hingkhe bono poito khlaima bai chwng mol brum brumni langma mankha. Je bono poito khlainai borok mol brum brumni langma mannai tei komorliya. Obono chwng twmani bagwi? Kaitorni khayokma bai, Kaitor hamjakma bai se o hamjakmani no chwng sirokna nangnai. Oro bo sao, chwng sumsok gwnang wngwi tongphuru Khristo chini bagwi thwikha. Chwng kaham phuru ya, chini sumsok kwplwng lama korojak, aphuruno Jisu Khristo chini bagwi thwikha, chwngno phiyoknani bagwi. O hamjakmani no chwng sai khna rwna nangnai, o khayokmano chwng sai khna rwna nangnai, chwng sirwna nangnai. Titus 2:11, bebak borok rok mwthangjak thung hwnwi Kaitor khairokmano phunuk kha. Bebak borok rok mwthangjak thung. Aro English khe sao, "For the grace of God has appeared." Kaitorni khairokma nukjak kha. Kaitor khairokma nukjak kha. Tamoni bagwi borok rok Kaitor mwthangmano sithung hwnwi, ba borok rokno Kaitor mwthangmani no sirwnani bagwi no Kaitorni khairokma o swngcharo nukjak kha Jisu Khristoni bisingtwi. Hwnkhe o khayokma tamo bo bono no chwng sirwna nangnai, sai khwnana nangnai. Boni yagulo hwnkhe tamo borokno motivate khlaina nangnai Kaitorni samungni bagwi. Ang tei phano sakha, Kaitorni samungni bagwi borokno chwng kha thangsa rwna nangnai, kha bacha rwna nangnai. Titus chapter 2 verse 14. Bebak hamyani yakni chwngno phiyogwi borok kwthar khlaina bagwi bo chini bagwi sakno rwkha. Chwng bini borok wngwi samung kaham khlaina muchungma twi khe bo omo hai khlaikha. Tamoni bagwi chwngno mwthangkha, tamoni bagwi bo Calvary kruso thwikha, chwngno mwthangnani bagwi, chwngno kaham khlainani bagwi, tabuk chwngno tamoni bagwi kaham khlaikha, chwngno tamoni bagwi phiyokkha, morkini yakni samung kaham khlaina ni bagwi, samung kaham khlaina muchungma bwkhao phai rwnani bagwi. Zealous for good works, so that we may have zealous for good work. Chwng borokno torphro BA pass khaigra thung, hai khaigra thung wngmaya, BA pass bai khe ang tei phano saka, doctor wngkha, engineer wngkha hwnkhe tei Kaitorni kok borokni bwkhao hawani klai liya, tuk sinai, kosto wng sinai. Je phano wngthung, wngya khosani se chwng borokno tisa khlai rwna nangnai, chwrai phuru se. Hwnkhe omo hai kheno chwng sana nangnai, nwng doctor wngwibo, Kaitor nono ringkha, pastor wngnani bo pastor wngna nangnai. Kaitor nono ringkha, doctor wngwi nwng Kaitorni ha ni bagwi uansuk thung. Nwng jeba khaino Kaitorni bagwi ma uansuknai. Chini oro tongmani omo, chwng chini chwrairok, chini Christian rok ki, Christian bwsarok ki doctor, engineer kwrwi chini Tripura o. Tong le kwbangmano. Habono khorok bwswk phaiba. Kaitorni samung tangnai hinkhe tongmanai. Borok sakno torjak liya wngnai, bui bai baksa tongsinai, buino hamjaknai, Kaitorni hani bo kahai khe, preaching rogo dalokjakman bono naisinai. One ten rwnani saktharnai, offering saktharnai. Din hajira khainai saile ang kwbang rok wngma ble ang doctor ani beton kwbang kuk. Haiphano rwnani kosto wngjak sinai. O samung khainai bai baksa achogwi girjao, bench kaisao achoknani lachi sinai, podre pod sokphai sinai. Bino sak nangya wng sinai, omo hai wng sinai. Haiphano kwbwi kwbwino Kaitorno manjak khe twma wngnai. Bo sakta sinai, ani position no twi ang teibo borokno Kaitorni thani tobo mano. Koinene wng sinai. Mothani samungo teibo buisai kwbang yaphar kuk sinai. Bui kwrwirokno cher sinai. Chermani karonno ang bahai khe bono Kaitorni kokno khwnarwi mano. Chwng hani bagwino chwrai phuru wngya sanino chwng borokno phwrwngnani nangnai, motivate khlainani nangnai. First Corinthians chapter 9 verse 16. Ang kothoma kaham pir phano kok kotor sathai kwrwi, tamni hwnba ang abono pirna bagwi berjak. Ang kothoma kaham pir ya khe ang bwswk se hamya sitrano. Oro Paul twma hwnsa? Ang kothoma kaham pir ya khe ang bwswk se hamya sitrano. Ani kothoma kaham pirnani ang berjak, hani bagwi ang tei torjak liya. Ang doctor wngthung, DM wngthung, collector wngthung, IPS officer wngthung, montri wngthung, bebakno. Abo ani berjak, ang o samungni bagwi berjak, hani bagwi ang torjak liya. English o sao teibo English o poriskar, "I have nothing to boast, for necessity is laid upon me." Necessity. Necessity mane nwng, necessity mane nwng piriyawi tongwi se manya. Tabuk chwng omo hai tongo, chini oro necessary, accessory hinwi. Necessary mane tamo? Bono karwi nwng wngwi se manya. To Khristan kok, Kaitorni kokno piriya khe tongwi se manya. Omono necessity. Apostle Paul samani. Hingke accessory hingke tma, obono nwng tongwibo, kwrwibo tongwi mano, choliwi mano, tongwi, tongkhe bo teibo naithok kha, eba kwrwibo choliwi mano. Obo wngkha accessory. Khristan rokni kothoma kaham pirani bagwi Khristan rokni obo accessory ya. Necessity se. Jesa phano ma pirnai. Nwng mai chaywi tongwi mano, hai phano Kaitorni kokno ma pirnai. Obono necessity. Phiyaba kwbang kuk Khristan no obono accessory khe nao, accessory. Kaitorno siniya hwnkhe, Kaitorno twi motivate khlaijak ya hwnkhe bo kwbwi kwbwi mwthangjak phano bo accessory hai kheno use, accessory hai kheno nanai. Chwng borokno chwrai phuru no motivate khlainani nangnai. Sunday school ni goal, tabuk khe Sunday school ni goal twma bo? Puila swkang ang age bo sakha, bebak borokno mwthangjagwi kwbwino sithwng hwnwi bo naio. Kaitor naio, jotto borokno mwthangjak thwng hwnwi naio. Hwnkhe Sunday school ni goal nahormung wngkha chwraino bahai khe Kaitor Khristo ni thani tubui mano. Bahai khe borokno achai kwtal wngrwi mano. Bahai khe bono salvation rwui mano. Obo se chini target, chini goal, Sunday school ni goal. Mwsamung musuimung ya. Swngcharni twma hwnkhai tongthok chathok, kothok jinis tongo. Hingke chwrai phuru hingke swngcharni thokmungno borok aswk siya kho, swngcharni taste no maya kho. O swngcharni tongthok chathokno chanai wani swkangno chwng bono chuknohani thokmungno, kothokno, chamungno chwng borokno rwnani nangnai. Swngcharni tongthok chathok thokmungno borok waisa chanai naikha hwnkhe arono kwlwgwi painai. Tei Kaitornino muchungliya wngsinai. Khe omono swngcharni o kwlwkha hwnkhe borok mol brum brumni horni kundulo sogwi sinai. Phiyaba chuknohani thokmungno borokno chwng chanai rwi rwma kha hwnkhe swngcharni thok, kothok, chathokno maya sani, tongmung chamungno maya sani. Borok chuknohani bagwi uansuknai, hwnkhe aro mol brum brum tongthogo tongwinai. Chwrairokno chwng waisa waisa naidi, nwng borok mai chanani swkang, nwng o kwtwirok, akhorok charok kha hwnkhe borok tei maino chana muchungliya. Hwnkhe omo haino swngcharni tongthok chathokno manwi paikha hwnkhe borok Kaitorni je nangkukmanino borok muchukliya wngsinai. Hwnkhe chwng belai kheno sabdan borokno chwng omo ageno porikha. Hwnkhe tabuk twma chwng phwrwngthai, borokno bahai khe mwthang rwi mano, bahai khe borokno morkini yakni phiyogwi mano, bahai khe borokno achai kwtal wngrwi mano, obono chwng phwrwngthai saktharthai. Tei kaisa hwnkhe phwrwngnai swba wngthai, mo Sunday school phwrwngnai swba bo wngthai, lekha kwrwng wngthai de, mwsamung musuimung kwrwng wngthai de, na kok sawani kwrwng de wngthai, bomo hai wngthai. Je phano wngthung. Mwsamung musuimung kwrwng phano wngthung, lekha kwrwng phano wngthung, sikla phano wngthung, bura phano wngthung, sikli phano wngthung, birjwk phano wngthung. Borok chwraino phwrwngnani qualification hwnkhe achai kwtal wngjak tei motha o mature wngjak wngnani nangnai. Achai kwtal wngya khe bo kebono phwrwngwi manya. Chwng Roman chapter 10 verse 14 ni, 13 ni simi pori thangkhe 14 jora, 15 jora chwng nugo. Bo khe se khwnaya hwnkhe, bahai khe bo bisas chanai? Bo khwnaya khe bahai khe bisas chanai? Hwnkhe phwrwngnai se kwrwi hwnkhe bo bahai khe khwnanai? Rwswk Kaitor bai se rohorjak ya khe bo bahai khe phwrwng mannai? Khwnama bai se poito phai. Hwnkhe lekha kwrwng khe no bo Sunday school phwrwng mansinai. Motha o bo kwbangma tong bwle, baksa achai kwtal wngya kho, hai phano college o porejak, omo wngjak. Bo hwnkhe no Sunday school phwrwngnai. Twmani hwnba boni thani, boni phola se kwthwi kho, bo bahai khe phola thangsa mano phwrwng mannai? Hwnkhe baksa uansugo chwrai kaisa se Sunday school. No. Pastor bo phwrwng mano, deacon bo phwrwng mano. Sunday school hwnkhe no chwrai ma phwrwng sinai hai boya. Teibo mature wngjak phwrwngnani kok. Phola twi mature wngjak. Twmani hwnba mature wngya khe, "O, ang Sunday school phwrwng tongo," hwnwi sak sak torjaknai. Bible sao knowledge papa. Bo hamjaknani no phwrwngnani, phwrwngnai yang sinai. So, school o phwrwngtwi wng sinai ta. Phiya twmaisa, haini bagwi oro chwng nugo knowledge papa. Kung chuknai. Bo achai kwtal wngdrop, kwbwi Christian wngdrop hwnkhe bo kung chukmani chengnai, bo omo hai position rok mankha hwnkhe. Hwnkhe narwkdi, muito narwkdi, swba phwrwngman Sunday school qualification twma nang, kwbwi khe achai kwtal wngjak tei mature Christian. Tei chwng caution tongna nangnai, belai kheno sabdan wngthai. Chwng nugo omo hai rok. Ang bar bar ma sao no, haino ma saphinai. Mwsamung, musuimung, bo bai kheno Sunday school painani kok kwrwi. Oborok wngkha, oborok wngkha Kaitorni kokno phwrwngnani. Borokno kisa omo mwsamung, musuimung rok wngkha khe borok te chajagwi phaio. Hai phano o sujugo no Kaitorni kokthai phwrwng rwkni. Kaitorni kokthai phwrwng ya hwnkhe oborok useless. Hwnkhe kwbangma mothao no omo hai nugo, obo simi se Kaitorni kokthai no samung nangjak liya. Tola naidi, chips rok, chwrai rok chakha hwnkhe mai chama yang pai. Hwnkhe twma wngnai boni o chwrai ni health condition hamya wngsinai. Tamole chips wngkha junk food. Hwnkhe mai no se chwng borokno sakthor nangnai, mai wngkha Kaitorni kokthai. Hwnkhe chini nahormung, Sunday school o nahormung, phwrwngnani uansukmung, omo wngkha Kaitorni kokthai wngnani nangnai. Hwnkhe tei kaisa Kaitorni kokthai borokno chwng torjakkha, chwrairokno chwng important rwkha, hwnkhe borokni bagwibo chwng yapharnani nangnai. Tamoni hwnle borokno chwng, borokno toiphinani bagwi, borokno girjao toiphinani kisa charwnani phano nangnai. Borokni bagwi phwrwngmani podre pod materials nangnai, haini bagwi chwng borokno torjak hwnkhe yapharnani bo nangnai borokni bagwi. Chwng ang tongma jaga ni hinkhe chwng yapharmung yapharlai omo hai khe khai. Bumung swiwi bwswk yaphar. Omo hai khe Sunday school hinwi no separate yapharmung offering tongo. Omono nini bwkha nwng bwswk borokno twiwi nini bwkha rw. Hwnkhe nini bwkha tongkha hwnkhe Kaitor bo oro teibo samung khlai. Hwnkhe hai hai paithago sana muchungo sak nangya wngnani kok kwrwi. Chwrairokno chwng belai kheno burano important rwma sai chwrairokno important rwthai. Twmani hwnle borokno chwng waisa Kaitorni kok borokni bwkhao dai rwma kha hwnkhe borokno chwng sara jibon use khlai mano. Borokni jibon kolokma tongo. Borokno phwrwngwi mano. Borok officer phano wngwi mano. Engineer phano wngwi mano. Kotor jaga position phano wngwi mano. Chwng siya borok, borok sogwi nai. Hani bagwi boyoskoni sai chwrairok se important kuk. 40-45 bosorni sai 3-4 bosorni chwrai se important kuk. 3-4 bosorni chwrai kwbwi kwbwi khe Kaitorno kirinai borok wngkha khe boni kolokma jibon tongo. Bo khlai mano. Bo saktharwi porwi mano, kuchugo sogwi mano Kaitorni samung khlainani bagwi. Tabo ang 40-45 bosor, ang tak muchuk phano ang tak, ang doctor wngwi Kaitorni seba khlaisinai. Ang tei wngmaliya. Tei ani jibon bo tei bwswk tongsi. Tei 30-40 bosor. Hingkhe tei ang mungsa se khaimaliya. Borok le tongkho, tabuk 3-4 bosor, 10 bosor chwrai tei bwswk tongkho. Pura jibon kwlaijak borokni yago. Hingkhe chwng borokno se chwng teibo important rwthai, chwng bwkha bai saktharthai. Hingkhe orono pairwsio surinai. Bugra Kaitor nono hambai rwo. Nwng chwngno tini chwrairokno phwrwngthani, bahai khe chini bwkha borokno twiwi chwng bomo hai khe uansukthai, abono chwng swrwng mankha, haini bagwi Kaitor nono hambai. Teibo tini chwng swrwngma hai kheno chini chwrairokno chwng phwrwngwi tisa manani chubadi. Chwng borokno twiwi bwkhao belai kheno important rwui uansuk manani chubadi. Nini thani hai hai yapharo.